Robles for 3. Ba't parang ano? Tuloy. Nice pass. Grabe naman yun. Kakain na! Nice pass. Si ano yan ah? 2-0. Robles. Good. Bismano. Tumatakbo. Nasa Bernal. Bernal sa Bismano. Wala. Ibang Robles. Ano ba yan? Isa. Ulat gago. Wala. Naribaw. Tulako. Bernal. Nice pass. Bernal. Ulat gago. 3. Wala. Nagbuo yan team sila. Ito yung dating kasama niya, no? Sampingan natin yun. Hindi, ito. Wala. Wala. Ah, Wow. Yung dating kasama ni Rob. Wala. Wala. sino ba? Red. Balita ko may mga pumasok na pro ah. Puro auto. Pogi. Ano? O pwede pa sa ano eh. Sa mga ligang labas. Ganyan pa pa. Foul, foul. Tama na, may tama. Lima. Helmet, helmet. Oto, nagmamadali. Nilaya, wala. Lima. Ulat jumper. Wala pa rin. Ano ba? Ilang ko. Zero. Set up two. Wala nga ako kung bola eh. Sino ba? Kasi bawat si Brito, Oo nga eh, kaya hindi mo. Nakailang balik na. Wala pang hawak na bola. Pag nakakuha yan, ano na. Tira yan. Wala. Short. Jeremy. Pinababa ang scorer eh. Scoring lang. 3 minutes na. 2-0. Yan, Tobias Mano. Huli. Ano pa rin? Huli. Zero pa rin. Tirating! 7 minutes remaining. Bigita ng laban. Sergaiga. Sergaiga, mamuga. Out of bounds. Good. Yun, maka-score na rin. Martinez. Yun, maka-score na si Fred. 2 points. Ball 2. Sa ulto pala. Kumiti ka naman. Ngiti na yan. Pinasaan na eh. Jeremy. Pag di ako patak ng patak ng laro. Robles. To Martinez. Grabe talaga. Ball 2. Scoring machine. Scoring na siya. Bakit ba? Kaya na natin tayo nakabila. Ay, papa mo to? Bernal. Ismar. Ismaro. Doy, bumangga. Narimoni. Jeremy. Jeremy, bulab jumper. All 4. Low. Pinayos mo na ba yan? Ha? Hindi mo nasira eh. Pumutok yan, di ba? Ano ba? May pinakasaksakan na. Ha? Nag-start na. Still. Uy. Sablay. Alvita. Wala. Wala. Tokoy. Alvita. Bernal. Ismanos. Bernal. 2 points. 6-4. Okay, score tayo pag na-shoot ha. Martinez. For 3. Puta ka, scoring machine yun. Change.
score. Scoring machine. 7-6. Scoring machine. Kahit kanya. Yan, favorite ah. Hindi na. Kasi bakit pa yan? Ganyan ang api ng hindi pinapasahan first quarter. Dahil ka. Ulisman. Ulismano. Gule. Martinez. Kanya pa rin. Martinez o bilang. Easy 2 point. 9-6. Tatlo. Jeremy. Jeremy. Bumaba. Jeremy. Serkaiga. Serkaiga. Sim. Albita. Nakatakbo lang. Albita malakas. Nakakuha ni Bernal. Albita. Jeremy. Jeremy. Wala. Ano pa rin? Counted. Basket, basket. Basket count. 9-8. Isa lang. Arbita, easy 2 point. Yun lamang. 11-8, lawang ang depensa. Daran. Jerry. Good. Isman, fake. Isman. Bernal. Bernal. Ray. Short. Haribali. Wala ko. Rode. Wala sana. Wala. Galing labas. Not counted, not counted. Labas. Labas. Galing labas. Ay po. Sir yan, sir. Sir. Sir, sagad mo si sir. Isman. Jerry. Isman. 4-3. Wala. Haribali. Naruda. Robita. Rode. Bernal. They bring the ball. Pass to Isman. Take. Ismano. To Jeremy. Pass. Foul. Negative foul. 3 minutes remaining. 11-8. Tatlo lang. Bernal. 4-3. Wala pa rin. Iba. Robles. Tagal mo, kaninintay ka na Robles eh. Pinalitan ko tayo ni Brent. Ulat na ito. Wala. Albita. Defensive rebound. Score lahat ni Brent ah. Martinez. Oh? Step back 3. Wala. Okay. Ayun, dami agad. Nasa 30 agad. Kanina? Oo. Wala ka pa tiwala. Wala naman, nahiya lang. Kulay blue. Wala. 2 minutes remaining. Ito may short. May short nga na blue play ko sa'yo. Light. Okay lang kahit light. Goodness. Ha! Ikaw, chat mo ako. Simba Botek. Score natin. 11-8. Lang ang pari ng opensa. Robles. Foul. Number 0. Ang tatlo na nga yan eh. Pangatlo. Oo. Sila Robles? Oo, tatlo na yun. Bernal. Easy 2 points.
11-10. Yan lang po ang kalamangan ng Robles. Robles. Oop. Robles pa rin. Bernal. Pasto Bismano. Out of time, 53 seconds. 45 seconds. 45 seconds. 11-10. 13-10. 35 seconds. 35 seconds. Last dance. 34 seconds. 13-10. Score natin. Lamang pa rin ang opensa. Brent. Mamatay. Mamatay sunod. 3 points. 16-10. 20 seconds. 15 seconds. 10 seconds. 6, 5, 4, 4, 3, 2, basket. Mamatay ka talaga, friend. Score natin. 19-10. Mamatay Favor sumunod of ng puto nila. Brent. Almost sa'yo lahat, ah. Ay, mga Team Robles. Almost sa'yo lahat, ah.